Iya, idém pangkole dujer moyok. Si. Hello, Mising réngam, ngo Priyanka Pegu, Priyanka Pegu Majuli YouTube channel so appíng Mising réngam kumrígsudung. Silo ngo marum nolum ukumsok video ko bipé émna, nolu tu ngok shooting video ngém, oino oino gona video ngém kara, nolu tu ukumsok duna ngo sékosin kangkuma, ngo ukumsok kokko midan, édém silo appíng ngo léngkanpé émna madung, odokké nolu comment doksin ngo, mane, dek taniye mane eta comment dém biladung, odoksin ngo reply biyé, odokké nolu doubt nam démsin ngo clear bipé émna madung. Bila odokké nolu video dém skip mapé kala duto. Doné aipé bottara, mane, eikin enekua doné kala dung, mane, bilen parang me pasar akko. Bila komsin, doné dém pasar dung to, kagere sini hikimai. To bila. Doné sém kani bokora kapi ji. Sé kaping namsé ngolu kumé, mosango dung, mopun mada. Aja to kona. Supak sé eko age duda, baru ngo aipé kapuré mopun dai nolum dekhai diye. Odokké supak. Gorom sém nolu kabegé dubo da. Nolu madupé, mane video so mane ager gerdag émna dekhuai nam lagang jerdupé émna. Édémpíné okkosin kama. Ngo agot dokko boi jerda, ngolukké milbong ao duda komsin ukumso duma, to émpila agong jersupa nam pida. Ngo wo jerma, oyo busin jerda. To odokké ngo dumílo oyom jermo mabona, odokké ngo kamadak to oyom jerdak bona. Kangkito gorom sém. Gorom din sé aropé okkomsiné ilamang ajon agoromé angkiré aipé bitbomdak. Bojék jerto mabo, hamo jerbo dakbo. Karon gorom badda. Okolang. Ngolu ísí pangkoto ísí dém jeramna oinuko lalen ke kul jerpam ni dakdo. Tabu de kerkuri ol dung. Sito be kitab. Ngo kabek sur duglen dungko. Tatu laju. Aru ami mogi momat parun. He, ilu tai ri de me, icho mogi. Yurpa. Ngo yuru dung nolu comment dém ngo kala. Ngolu oyom kanggawa silo oyom dekhai bidung. Hey, mata siri, hi émkuto. Gorom. Hai, gorom. Ega moto dung. Dung apka bonggalu. Ngo buari émdak, ngo buari é. Buari ma ngo ko mare, diori é, buari param lana. Koi ami kabong nam ayo. Nolu ngok na palok lubi ma po, oyok na palok tatke po nolu. Ngo buari ma ngo jiori é de. Silo golok ngo buari émna comment bima ba. So, ajok rest po aipé gorom baddu. Nolu madupé sémpé okkom takdun émna, so, oibari iyé émna ngo takla dung, jabor kílídém appídém lappungém gela, so, kouwa song kangkito ngok ladil bí takla mapésin kuihaptém jongko jongko ke takla dung. So, silok video dé séwong abai nolu kapé katon please comment na jonai bilang.